Häerzlech wëllkomm zu engem neie Video aus eiser Serie vun de Lightroom Quick Tip Videoen. Haut geet et ëm d'Bereichsreparatur oder Spot Removal op Englesch. Wéi dat geet a wat den Tipp ass, gitt der direkt nom Intro gewuer. Sou, den Spot Removal oder d'Bereichsreparatur ass hei uewe riets dee klenge Rondel mam Feil do an deen ass un sech geduet fir Flecken aus dem Bild eraus ze maachen déi stéierend sinn, typescherweis Sensorflecken, wéi zum Beispill hei dee Punkt deen ech hei a menger Foto hunn. Dofir kann ech ganz einfach hei op d'Bereichsreparatur goen, ech klicken op mäi Fleck deen ech gär wëll wech hunn, voilà, an da kann ech hei déi Plaz sichen, déi ech gär hätt, datt soll op déi Plaz, wou ech virdrunner geklickt hunn, ersat ginn. Ech huelen dann einfach eppes, wat zimlech d'selwecht ausgesäit, do war um Horizont, dann ginn ech hei op d'Beem, wou och Horizont ass, deen drapasst. Voilà. Ech klicken op Fertig an dir gesitt, den Déngens ass net méi do. Lo gëtt et awer nach e klengen Trick bei der Bereichsreparatur, ech maachen se eng Kéier ewech. Do kënnt der, wann der d'Bereichsreparatur uklickt, deen, bon, deen dote Sensorfleck, dee war elo einfach ze gesinn, well en relativ, relativ déck ass, mee et sinn awer vläit och nach aner esou knaschteg Plazen am Bild, déi net esou liicht ze gesi sinn. An dofir kann een, wann een dee Bereichsreparatur Tool do ausgewielt huet, kann een och hei ënnen lénks am Eck Bereiche anzeigen uklicken. Voilà, da gesitt der, da gëtt d'Bild schwaarz-wäiss an dee klenge Rondel, deen der dann do gesitt, dat ass u sech de Sensorfleck vu virdrunner. Dat heescht, déi Sensorflecken, déi sinn einfach dann méi liicht ze gesinn. Wann een se elo nach net gutt genuch gesäit, kann een och hei d'Intensitéit vun deem vun deem Bereiche anzeigen regléieren. Dat heescht, ech kann einfach d'Intensitéit dovunner e bëssen eropsetzen, voilà, an der gesitt wat da geschitt. Da gëtt dee Rondel do méi kräfteg. Mee bemol sinn och elo nach e ganze Koup aner Rondele bäikomm, nämlech do, do, iwwerall do, voilà, do ass och nach een, do ass nach een. An dat sinn alles Saachen, wann ech elo eng Kéier d'Bild huelen, dat heescht déi Optioun hei ausman, déi ee mam bloussen A quasi net gesäit. Bon, elo kann een natierlech soen, wann een se souwisou mam bloussen A net gesäit, dann ass et och egal, da kann een se draloossen. Mee wann een awer e bësse méi perfektionistesch ass an d'Bild gäre richteg propper hätt, sou datt keng sou Knaschtflecken dra sinn, dann kann een effektiv hei mat deem Spot Removal Tool kann een déi dann ewech maachen. Voilà. Dat war un sech de Quick Tip vun haut. Ech hoffen et huet iech gefall, dir hutt eppes bäigeléiert. Wann de Video iech gefall huet, dierft der gären en Daumen no uewe loossen. A wann der nach Froen hutt, dierft der déi och gären an d'Kommentaren derbäi schreiwen. An da soen ech bis déi nächste Kéier, bis zum nächste Video. Bleift all gesond a monter. Äddi a Merci.